18 ngut ki bru da duh ki ya mynsiem hadien wa ka lieñsuiñ ka Saurya Airlines da hap ko mar hadien wa her na Tribhuvan International Airport Kathmandu, iwa da jia ynne i step. Kani ka lieñsuiñ wa emlang ar ngut kiwa pynlai ya ka, wa 17 ngut kiwa man kam ki technician, toh ko da mut wow her cha Pokhara, yow phah chna ka, tangwa u pilot ko da lait im u, u wa tip kam u Manish Sakya, wei da kit i o cha thaw sumar hei wa da mynsu neibynta i khlieh. Katkam ki video wa da por, kani ka lieñsuiñ da kylla ko syndet syndet dei chroh, wei da noh ko cha synrang wa em hajan kani ka airport, hei wa da kop ding ko. Ki lieñsuiñ ka Saurya Airlines toh kiwa her hapoh Nepal donhi, kiwa man kam ki Bombardier CRJ 200, kiwa em ar tylli, kiwa waroh ar kiwa la 20 snem. Neiliang ki chipai ka Nepal Army, da wan ki wow yarap yow sai ya ki met yap, wei da ye leh u tympleh ya i ding. Ei daw hap kani ka lieñsuiñ ym pu tip.